Laswang Sony ka undangan namin na pinarsangapan asa masuk mahita tabuak makahudulat tabiak ka manginang panitia tolong memang diperhatikan undangan kita yang sudah datang biar diaturkan tempat duduk mereka. Alaning masuk manahita tu sesi ibadah alani penangido matu saluhut ruas ni huria naso dapo hudulat depe asa masuk mahita manga sa tabuat bima hudulata tarlumo bima dihamu undangan nami na pinarsangapan panggonggom sian Kabupaten Tapanuli Utara nang sangsoni sian Kabupaten Hubang Hasudutan asa masuk mahitamang di Jeloma Kamudur.
dihamu saluhurna ruas ni hurian ni hakolongan di Kristus nang mapukota ibadah mingguta sadarion na marhadomu tu ulang tahun ni huriata sia tahun alania dorang so masuk kita jumulu mahita martangiang nahohom di bagasar rohat tabi martangiang mahita. Amin. Di minggu tasadario 12 Juli 2026 tapi setahun do ulang tahun ni huriata naung marumur sia tahun ima di tanggal 10 Juli 2026 mauliate ma dituhatta Yesus Kristus naung madongani huria GPKB di perdalanana di Portibion nagabe inganan parsaurata dohodongan saha porsyaon mamuji dohok madok mauliate huhut tumangihon hatana marhitia kajamita naung tabigi tahilalado pasu-pasu ni tuhatta di ngulut taganuk di perdagingon songoninang di partodion taha mulate hum masaluhu nai pabahenan ni debata di ngulut ta songoninang pabahenan ni debata di huria GPKB lumobi ma asa di bagasan roha mauliate Jalata puji matuhatta maredde hita siya bukid nomor 120 tolo jongjong mahita saluna. Yang go pangrupiod dihita, ima di bagasan goar ni Jehovah sito palangit dohotan on. Saya didongani sini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama, doho parsauran ito di perbadia mahamu saluhutna. Amen. Udul mahuri. Tapuji matuhata maredde hita siya bukid de nomoronom ayat sada dohod. Hallelujah.
Nga di papotohon ibana tuho ali jolma manangahan na dinggan. Jala manangahan na niluluan ni Jehovah siyan ho. Ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha ni habasaon. Jala marpangalaho hasarepon maradopon debatam. Haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Selehot tuhami roha na tugu. Nabadia pikiran na dinggan. Dohot roha na ringgas pasauton ulaon na dinggan. Say marsigat tung tuhatam mahami. Maradopon saluhut mo tsunami. Jala pargugoy mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihom ma korina siyak kuryata GPKB Paranginan. Laos ihu manong korgabungan GPKB agap. Jesus
Saya marede hita sa bukwede nomor 120 ayat sada rodi dua. Sulu-sulu di pardalanan ningulut ta si Ganopari, rak mahita manangyo sika ni pati na nene siap pesalmen 52 ayat 5 daho onom. So onom madidokdis. Godangado dihaholongi roham najat asa nadinggan. Gabus sian nama dok hati gora. Dihaholongi roham nasahata sipangan magere lahomago. Ali dila pangasi atong rak mahita martangiang mangidogogo siya debata lau mangulahon na hobartu patik nai ale Tuhan debata say pargugoy mahami lau mangulahon na hobartu patik mi amen. Tatangi humma korgabungan sian huriatta GPKB si tabo-tabo las mangihuk manong kor GPKB ay mabar. Sahak mahita manangihuk kor GPKB ay mabar.
Tahu duti mau saya maret kita sian bukit di nomor 620 sada ayat sadar dua. Jongjong mahita saluhutna. Tapodok marohata diadopan ni Tuhan debata. Lahu manopoti huut manol soli sudi dosatta martangiang mahita. Ali Tuhan debata namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julom. Huilala hami rikok doa siniroham di saluhut hami halak pardosa. Sayunang pabali hami siya julom ala ni dosa nami. Aydang dihalo mohon roham hamatian niya kapardosa. Hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sai pahot maas ni roham dihami marhiti-hiti panidangiyod dohot hagogoon nito di parbadia. Asa tarapul situtur rohanami majoho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapod di guarmo nabadiay. Amen. Lasta bigima baga-baga ni dibata taringot tuhasesaan ni dosata nagodangi. Sono dohatan ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsay hoa marhite siyan akka dosam. Jalanunga dilojay hoa marhite siyan akka hajahatom. Aw tutu. Aw sadiri manalisay akka pangalosim ala ni hadiriyokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapom madidebata na digijang. Amen. Hudul ma huriyay. Tatangihom ma korgabungan siyan huriyat tagi PKB lotung dolok. Laos mangihuk manong korgi PKB piabolak. Sahak maita tu mangihuk korsian huriat tagi PKB piabolak.
Audu di mabusay marindehita siya pwede nomor 2. Ia epistel manang patujolo ni jamita di mingguta sadarion, imana tersurat di 5 Musa 15, mamuka mesian ayat onom saha rodi ayat 10 sada. Songonom ma tersurat di si tabai hutihuk ma di bagasan rohat tabe. Ai pasu-pasuon ni Jehovah debatam doho songon naung pinarbagan na ihian tuho. Jadi pasaliom mutorop akabang soparbigu alay dang marsali ang goho. Jala gogongam mutorop akabang soparbigu alay ang goho dang jadi rajaan nasida. Tungsura adong di tonga-tonga mo sa halak na pugos yan haanggim di bagasan sada siyan akahutam ditanomi silehonon ni Jehovah debatam tuho dang jadi papirom mo roham jaladang jadi tutupom mo tangamu maradop pondongamu napogosi ikon ringgaso mamuhay tangamu di ibana jalabuaso pasali ibana pasikopod di ibana marguru tugodang na nahurang di ibana sayramoti dirim asa unang tubo pikiran na jahat di bagasan roham madok songonon nung alam jonok tao papituhoni 5 taon haluaon gabi murhing pamereng mumida dongamu napogosi law sudat to mga lehon tu ibana gabi aluholuhonon na tu Jehovah gabi dapotad dosa ho ikon buas lehonom mu ibana unang pola marmuruk-muruk roham di na mga lihoni ho tu ibana ayalani ido pasu-pasuon ni Jehovah debatap po di saluhut ulawmu dohot di saluhut na jinama ni tanganmu adang tagamon masadi adong hala na pogos di tonga-tonga ni tanoy alanido ubahen hutunahot tuho songonon ikon ringgaso mamuhay tangamu mga lehod dongamu na targogot jala na pogos di bagasan tanomi ido saha ni turupuhi martua ma na tumangihon hata ni debata jala na upiapsa. Amen.
tatangi homma korama ni huriatta GPKB aik mabar laos mangihuk manong korina ni huriatta para hari Kamis GPKB si borong-borong kota.
makamonakon Tuhani, tungria mahitabe na mamuji debata. Unang beta lalapita di poti biototo, kaiuto na iba na di parmoluot tabi. Malasro itabe, haleluya puji ma. Saita puji matutong Tuhan na marasihi, dingolung ng dingoluki. Sa Jehovah dototong na manarihon mo lumig, alani na maendehon puji magoarnai. Ala salud na jaya di padaw dosian ho, idungan idolakam pahagugutan mo. Malas haritabe, haleluya puji ma. Saita puji matotong Tuhan na marasihi, dingolum ng dingoluki. Siya pulo siya taon dung o jaget PKB, asahatan ni barita na uli iyade. Ala ni say hobas makita pa sa luhunoman na mahuwas di hatanay. Malasro mahitabe, haleluya puji ma. Saita puji matotong Tuhan na marasihi, lingolum ng lingoluki. Amen. Tahun 510 ayat 122. Señor
mahita jongjong taha tidak kemaha taha porsia tairap dohot sudia kana porsia nang huria dilihat portibion rak madok mahita au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosa natu mo palangi dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iba na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siya todi parbadia adorang suhabubuh ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpazal do iba na dihaw pinarsilang na tuat tumanotoro dong ditanong na mulak mangolo diari patuluhon na manaik tu surgo lahudul di siyamun debata Jehovah amanay pargogo na suatu dosani di simay ba na pay mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolo dohot na mati aw porsia ditod di parbadia jala adong sada huria na badia huria hato panila Kristen akka na badia dohot dihasaan ni dosa dohot dihatay na mandok mulak mangolo sogo daging ihalak ng mati dohot dihangoluan na surasuda. Amen. Tatangi humma korsiak kuryata GPKB si tabo-tabo laos mangihuk manong kor remaja sian GPKB si borong-borong kota. Si borong-borong kota. Berani sih pakai siapa? Berani sih. Masa hati mana? Mali apa? Sudah itu siapa? Tidak kurang. Kira kau mau maling mangan. Jaga-jaga. Jaga-jaga. Gimana Ubi? Kami sah. Tidak buka. Toramiangsa. Ida maulina hi, loho de ganai.
Tapasahak mapeliatan na parjolo tu debata maret dehita siya bukid de nomor 827 ayat sadadaho uduna.
Dameni debata na sumurung sian saluh naroha. Imana mangaramuti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat ulang tahun ma dihita saluhutna. Las rohata diobason nang ubigi hata nitu hatta. Dinama mestahon ari hatu tubuh ni huria GPKB huriata huria ni tuhata pa sia pulu sia tauton ima tanggal 10 Juli 2026 jala diarioma tapes tahun tersurat do hata ni tuhata di buku surat napatuluhon nasinura ni si Johannes Bidusada ayat 5 ayat nabawaluhon ujahahom ma dihita songonom ma hata ni tuhata nadinggad do pabahenami anggia natuakka dongan nang tuakka tamue di hati dakon nasida do holong ni roham di jolo ni huriai denggamma pabor hatomu nasida marguru tu tama natama di debata ayala ni goarido nasida borhat dang adong di jalo nasida agia aha sian akka parbegu di baheni tamama hita masih jakonan majakon akka nasongoni asagabe dongan pangula hita pajongjong hasit tongani ido sahatna dihamuna nahina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus huriani tuhata songon ojahan topik di bagasan ulota apala diobason ulahom manadenggan jala lului madame hataon murah duduk konon alai maul ulahonoton ulahom manadenggan jala lului madame tarlumobi ma di tonga-tonga ni bangsota taringot tu na mangulahon na ringgan manang na adong jabatan di ibana manang masyarakat bolak manang na pimpinan gereja ibana manang na ruas ni hurian itu hatta disosohon di hatan itu hatta apala diokbason ulahumma nadinggan jala lului madami bahasa pola didok Apostel Petrus noni jala masa do di tonga-tonga ni huria di Asia kecil di TKI ima di negara Turki Sisonari mengadupi huriaon behado maulna nagabe Kristen jala adong akka tekanan sosial, adong diskriminasi, adong fitnah, adong muse pangaliliyon, adong penganiayaan, jala ikonhot na sida di bahata ni Tuhani, ikonhot na sida gabi Kristus di tonga-tonga ni na dilelei, di fitnah, di jehehon, di bain akan nasohata tu ibana, songon si huton Kristus alai nape songoni pitor rodo Apostel Petrus madokon ay najulu pe ngamasa songoni ditiki akka naporsiai mangulahon nadinggan
Lapatan na dison, dang boy holaso iba menghindar sian aka hamaulon, penderitaan na difitna dijehehon dakolani. Molo holani do holasodo guarni. Alayon aktif ibana. Ulahom manadenggan jala lului dame. Rodora hitamadok ay boha mangadifi na au hape ikon ulahunok kunadenggan. Bohado nunga dililiyaw hape ikon ulahunok kunadenggan ala Kristen au. Bohado nunga ditekan au sebagai orang Kristen. Hape ikon nadenggan ma ulahunokku. Dang hak ni jolma hita jolma manusia mabalocon aka nasodenggani. Napadua homuse ditiki hita na dianiaya sebagai orang Kristen ima dibayan gabaranna. Ditiki hita menderita. Ditiki hita na difitna dibayan aka panihas nihason dibayan aka nasohata lului dame. Jala aktif doi, dakso ibana untuk mencari perdamaian itu sendiri. Sianima haroroan ni topikon, apala diok bason. Ulahon na denggan songod dia pehacip mugabe Kristen ulahon na denggan. Dang gabe baloconotong najat aloni najat, pangicahion aloni pangicahion. Di bahini dihamuna nahina holongan secara alami halak Kristen manang jolma ya secara alami jolma molo dibaen tuiba nahumurang apasti ikut balosoni molo secara hajol maudo molo dibae tuiba panihas nihason nahumurang atau tu di bagasan rohaud dokonon ya saya akan balaskan pada suatu saat. Alai roh Tuhani madok dangi. Jala dakolan na menyimpan. Alai molo dibaen nahumurang ikut bae matong nahumurang hajol maut deui. Alai dunggabi Kristen ibana ya lakukanlah apa yang baik. Ulahumma. Jala suku-suku siak kita muse ay mauldoy si ulahunot tongi. Ay alanido uban na Kristek kita. Ay anggo pola daksongoni, anggo tonggo balas membalas pola ma Kristek kita te. Alai ala ido di ulahon Jesus na puna huriai. Na saitong maparmudu-muduhon huria GPKB saha rodiok bason. Asa marsuara dope Tuhani tutong atongat tamat dokon ulahon na denggan jala lului dame. Mga lului ima tarsongon sahalak pemburu. Jadi ngadibereng adong disa sitep bakon baru songon na sodisi muse sitep bakoni sahalak pemburu ngadisi mangsai. Alai ikut dilului dope aktivi bana asaboe dapot nani luluanna lului madame. Jala ido na porlu na dumenggan si peopota apala di bason songon huria hita nama mestahon ari hatutubune GPKB nataha holongyo. Sahat mahita sahat tuhatan itu hatta nong tajahahon nakaning hobbar tu minggu apala di bason. Ima siat tulu Yohanes ada ayat 5 sahatu ayat 2. Suraton dilehon tu namargoar Gayus. Jala adong dope nalomorohana mapanggoarhon Gayus. Jala Gayus na binotomunay hiado mangulahon na humurang misalna. Alay law sadong do Gayus na mangulahon na dinggan. John Gayus na mangulahon na dinggaddo. Ahado diulahon ibana. Roma parbarita nauli. Dung ro parbarita nauli dijakot tujabuna. Dung dijakon tujabuna dilihat musemangan.
Dung dilem mangan, dilem museum kosna. Dingga paborhat. Parbarita nauli. Di baheni, diulahonod do na dinggan. Alay nga pasti adong panihas-nihas itu son. Pasti adong na somarlomo ni roha. Atar tuja bunaima. Asa holot sa itu si. Hape nama dokono si pata. Dangolo majakon. Jala adong dope hata nahiahu bege. Tung nasobui padita rotu jabuku. Ninna. Dang binotor pe manangah parjolo alana. Dangolau majakon. Hola pesta pe dihutai. Pesta dihutai. Alay dang dibuka jabuna mola neng padita rotu jabuna. Dapola halani na padita dope na sala. Alay dang lomorohana majako padita. Adong go ruas si songoni dang lomorohana majako padita. Alay on ruas nabur judo on. Naolo mangulahon na dinggan. Ima Gaius. Tusido di surat Apostel Yohanes suraton. Ubanna di dokibana. Au surat ni situa nama dapoton si Gaius. Haholongani. Nahu haholongi situ tu. Aliang gia. Sadok dipangido rohaku naeng horaso jalahipas. Hobar tu horas ni todim. Jadi melo horas todi, horas do doho pamatang. Ima pangidoan ni si Yohanes. Taringo tahu tu hata batak nama dokon pir todi madingin, horas todi matugu. Ido sada si ulahonota tujuan nyari. Dinadong dipuka aka na tuat-tuat tanoni hatai pir tod di madingin horas tod di matugu molo madingid do bangato tu pir tod di alay molo mohok do tod di dangadok kasonangan na ba nunga gabe bahaya noni jadi iko pir do tod di ubana molo sada halak hona kecelakaan hona songgot-songgot aitor dibuat do borasi peritodi jala di Baimon asa pirma to di madingin di sido rohatta lao mangulahon nadinggan nakaning dina mangulahon nadinggani ikompir do to ditadisi dang boy satokin meol tusan songo bulung motung meol tuson moloro alugo botar mar dua rupa dangadong hahotan ni tordina alaniaha dangadong rohana mangulahon na dinggan nakaning molo halak na mangulahon na dinggan ngapasti adong di bagasan ngulu na madokon pir to di madingin jala horas to di matugu to di natugu nakaning nasoboy ibana hatok meol jala ido rama baik kita tetap menjadi GPKB saha radio bason yang gudang ni panihas-nihasi gudang ni hata-hata gudang ni fitnah gudang ni jehe-jehe abang gupide ba alay nunga adong makilala ngulutay maddok hahorason ni todi ido makorhon hahorason dohot hahipason ni dagingmu pir to di madingin horas to di matugu jala mulak kita sian nama mestahono tubu olop-olop dihita ala pir to dita manang dung mulak kita siano dang adong nabu itabuan ala niaha ay nga saya dong roha ay dak sangaw nakaning manurcon na manotoniate piga tu piga manuanyate mulak kita no seno ay alana ay ido di bagasar rohaku ninda naseda sa itu si roha hape di sop pamatang alay tiki di sop pamatang ilos di sop majorohat tate nanum majui bola natabotoon ay tonggo iko bototay di semipinalan no muse jala di naadong dope lomo ni rohani aka halak mabain goar ni pahopuna si Gaius
berarti na mangulahon na dinggama ibana disi. Adong mamuse sada halak nai naso adong takuboto satu sonari dang adong dopeha hubege guarna Diotrepes. Si Diotrepes sa halak pimpinan gereja. Alai sigijang roha, ambisi, dohot, si pamula-mula. Di baheni da pularong mabay guar di pahopuna. Pahopuk ko siya kangan guarra Diotrepes ma. Ay natar surat doy di Bibeli. Ninna. Sarupa do Diotrepeson do si Judas. Isi ma adong lomor hatta mabay guar di pahoputta si Judas. Dang adong kan alani aha. Ala pengkhianat. At juga didak pengkhianat ibenon na de opung si Judas daw ningon. Alai kholat dibaen noni Judas lubat turuan ninna. Bah ngatot tu ngaparjehe noni. Turin na do kan. Napedak parjehe pada akhirna. Alai molo ido dilabel hotu ibana ngapasti parjehe. Diotrepes pe tunggu songoni. Ibana sahalak uluan ni Huria pimpinan gereja. Alai olo do mamecat aka songon kelompok Gayus nakaning. Dia blok siap gereja. HP alaniaha gijang rohana ambisi ibana pocabe gereja pokokna ibana gabe pimpinan disi. Akan naso lomo rohana ablokon. Lausido ra na lokon na tangan besi. Di bagasan na tangan besi adong di ibana gijangi roha, adong di ibana ambisius, adong di ibana sifat pamula-mula. Anggo dihita dang adong yate, daw may alani jami taon. Alay, naik kita songo si Gayus, unang songon si Diotrepes. Asang giat marhitei, di bagasan na memimpik kita, di tonga-tonga ni Huria, manang di tonga-tonga ni masyarakat pe, daw maakan na songoni. Alay ulahon manadinggan, songon na ni ulahon ni Gayus nakaning. Namadok, olo ibana majalo parbarita nauli. Apasti parbarita naulion dihaholong yok kasitongan. Jala nga pasti makorasion tu perjabui aka parbarita naulion. Danga dong dibuat jea tutongan ni bagasta alai ikod dokonota sotung roy ibana tuso. Sarupa doi dohot aka partangyangan perate au nang jotu jabu nami partangyangan anon gabe olo ya unang jo alayang go dimulana ahdo didokon molo partangyangan on molo partangyangan tung dimulana apalagi hula-hula na madokon say bagas partangyangan moda olo las roha disi alay dong dapat jadwal partangyangan unang jo. Jadi ikon ulahonot tong doi ay barita nauli doi ikut jakono do parbarita nauli ni ulahon na denggan paborhato do denggan jala ikut manguli bana ai ido pasu-pasu tuhami parbarita nauli molo di jakko kami jala molo jakono muna do hami parbarita nauli saha ma barita nauli itu hamu alai molo dia bloko kamu do hami songo parbarita nauli mago ma barita nauli sian bagasan akka ngulumu. Na perjolo Huria na mangulu ima Huria na mangarsakon na sodenggan marsakiba alani na sodenggan dang lasroha na petar guaro pesta molo ujung nyodoan non merbadai panitia dang lasroha ikor rap mangarsakok kita alai molo sai pesta marlasroha marolopolop sude disido lasniroha ikor rap do hita berjuang mangarsakon maparukilhon. Na adong dope akka ulaon ni nasudenggan ay di tonga-tonga ni Huria do nang Diotrepes waktu di tonga-tonga ni Huria do nang Gayus ditikii di baheni asa dohot tita mangarsakoni molo adong namani hasni-hasi adong akka nasudenggan marhata-hata akka naroa mangabati akka dongan sahuria naboy patupahon na denggan HP diabati naboy patupahon pangurupion alay diabati akka parbarita nauli naso majakon na denggan na pinatupan ni parbarita nauli nama mula-mula jala namang gete-gete roha ni pangula manang ruas ni Huria asa
unang be nian gabelas rohatta tu sisongoni alai rak mahita mangarsakon ido huria na mangulu rak mangarsakon rak berjuang mangalo akka narwai molo dapot roha narap makalacon di huria siala nama marangehon hasitongan ido huria na martua huria si jukit narap dohot tita nang borhat natwari sian si depuan rotu hitaon sahat jam 2 malam. Behado asagabe sada huria na martua na sida mulak sianon. Ikon adong mana masih haholongan, adong mana masih horasan, adong ma dohot kesetiaan mangulahon nadinggani. Ulahum manadinggan, jala lului dame. Napaduahon huria na mangolu ima huria na masitupahan na masiurupan songon gayus sebagai seorang na olo mangurupi tabamanian dohot akadongan na mangurupi marlojong nasida mangulahon na dinggani dang gabi sogoro hanina seda ay tuk tujabuni malao ay tuk kolanibana huraboy mangurupi aw pebuy do mangurupi badi urupi mattong unak kolak kata ay moloholak kata do ibana dang denggan akka ulau ni. Jadi huria na mangulu ima huria na maniop hasitonga dope ima roha naukap manamuei majakon akka parbarita nauli. Songonido gayus nape secara struktural gereja ibana gabe hona picang jala diabati. Alai unang gabi sudah tita mangulahon na denggan ala adong ora-ora gora-gora sisongoni alai taulahom may. Napatuluhon hita do surat na tidik, hita do surat ni Kristusi, hita do surat ni huria GPKB. Nunga dilebelhon itu hita ay ngagajang perdalanan ni GPKB yon. Huriaw doy adong do manang marpiga huria GPKB nina ayah hade huriai imana berjolo na baru jongjong apa sebelum kemerdekaan di bana nunga jongjong di Batavia di Jakarta ima marhite akka tokoh-tokoh ni halak Batak na lomoro hana marbasa Batak marpungu nasida di Batavia adorang so kemerdekaan dope tahun naro 100 tahun mahita tahun naro 1 abad ma GPKB alai naing nian otik ibana ya otik uli otik mardame otik mangulahon na denggan aha otik alai mangulahon na denggan koni manian tangyak tamay adong muse na madokon ayah de huria GPKB protestan do manang Pentakostay na muse protestan anggoy nga jelas ido ahado huria GPKB molo dinadeba madok huria na marbada doi asa dilului pardamaian kanido tema asa dilului dope jadi rak mahita mangalului nekoro doi leonon na itu hani disadatik kitu hita say daumay naso olo saha tu si ala hita do surat na tidik hita do surat na boy si jahaon dibaheni naing manian huriai totong madokon asa diulahon nadingga dilului dame nang tu sudut nau posope dipodahom mai asang giat marhite ulaon apala di pesta di obason marolopolo pita tusi hita do surat ni huria GPKB di tonga-tonga ni Portibio berarti molo hita do surat na hita do na dijaha aha naik si jahon na tu hita topik nakaning ulahon na dinggan otoho manasida tahe huria nang marpesta ulang tahun dungi napaupaton yang go molo jupang do di huria roha nama siurupan laho pararaton barita nauli tungsada do huriai ala di hasiholi do mangyahi parbinotoan dohot hasitongan adung sada kerinduan nasida marbarita nauli asa dapat pangalaho nama siurupan ikon adong do
holong ni roha, ima sisada roha, sisada pakilalaan, bohado tulus ulaun ni Tuhani di huria. Ulaun ni Tuhan do nanang taulahon, dang ulotay, ulaun ni Tuhan do nama makehita di tonga-tonga ni huria. Jala molo tungadong, na didokon na nakaning alay, molo adong do di huria songo si Diotrepes. Ima halak na gijang roha, halak na ambisius, hagyo na manay sangap tu dirina, dang sangap tu huria isad diri. Na boy manay sangap tu dirina, dang sangap tu debata, dang dihabiari, dang adong na dihabiari iba na bedisi. Ay huria na dinggan, molo mabiar do mida debata. Huria nauli, molo olodo makabiari debata. Alay molo makabiari, jolmado dang huria na mangulu do pesisongoni. Ikon tuduk do ruas na asing tudirina ido di rohani ibana. Nasay mamola-mola, manihasi, martahi mga bati ulaw na denggan, dang dung di idai debata dohot hasitongan. Jadi adong do nape di tonga-tonga ni huria, molo di idai bana do debata, dang bainon na songoni. Di baheni saidoma pangalaho ni Diotrepes sian akka huria. Alai naing manian masuk pangalaho ni si Gaius tu bagasan huriai. Naolo martamue mangulahon na denggam mangalului dame ido ulaun nasida. Di baheni dihamuna nahinaholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus. Buasa pola ikon ulahonotay. Didok di hata ni Tuhata. Ai tu parroha na ti gordo mata ni Tuhani. Jala tuaka pangidoan na sida do pinggolna. Bohi ni Tuhani do o alo ni aka sibahen najat. Laos bohi ni Tuhani do mamasu-masu aka nasitong rohai. Alay bohi ni Tuhani do mga laho mangalo aka najat. Dang nagabehita mangaloy ban na didok unang balotson najat aloni najat ulahom manadinggan jala lului ma dame. Amen martangyak kita. Mauliate ma ali Tuhan hupasahat tami tubaga sa tangamu nago asing ni rohay nang makatay di tonga-tonga nami madok hatam suaram nagugo marsaringar ulahom manadinggan. Dungboy hupadaw kami diri nami siyan akanajat ay bohimido ali debata maralohon akanajat alay mamasumasu marsinodang do bohim lahom madongani akka naporsiay siulahon nadenggan songon akka ruas ni huriam dimulanay dihaholongi akka partamueon dihaholongi akka parbarita na uli dihaholongi akka padita, dihaholongi akka siulahon na dinggan. Tukoma na mamerek kuriam GPKB ale debata. Siat tonga-tonga ni huriaido olo sipata, haruar nang akka jolma Diotrepes. Alani akka pangitsahion, alani akka tihas-tihas, suditahe dipati palhon. Laos mabula nang huria na hinaholong kami. Alay hodo na mabayan pertumbuhan. Dibahini ali Tuhan, hapor siyaon nami dui. Adalah suatu proses yang pahit untuk menyatukan dan mendamaikan. Ido nasahat to bason nahu pakilalahok kami. Manatak mahwali Tuhan Jehovah tuhuriam GPKB. Asa anggiat monang akka parbarita nauli akka ulaun nasitong jala akka nadinggani. Diobasod do hami Tuhan tumangyakon nang negara namion sian pemerintah pusat saha ro di pemerintah di tonga-tonga ni akka desa. Songonima nang narap do hotami apala diobason narap martangiang do hami Tuhan asa ramotima dibagasak kasitongan ng negara namion. Asabuhi kami sebagai masyarakat
juga sebagai masyarakat gereja melakukan apa yang baik, mencari kedamaian, alani gugo doho pangarupion sian nasida, aka nang pinilip mugabe parhobas di tonga-tonga ni panggonggomi nami, dihaholongi mahati gorad dohot hasitongan, jala diulahom madadenggan dilului madame, baik kasonangat dihami aka masyarakat nang huriape, pakai nasida gabe hararara ni harajaumu, jongjong aka huria nadenggan, na mangaleho dame dohot sonangiroha, jala paulak tudala lomo niroham, molo aka nanaing lilupe, songoninang aka udangan nami ale debata, hodo napasahaton nasida tuingananon, asarap pami ubege hatam, dibaheni pasu-pasu ramoti nasida, nang dinamulak pe hupabor hatami nasida, totong di bagasan hahipason. Dongani saluhukna huriam GPKB naro tuingananon, dinaung dilehon nasida tiki nasida ale debata, jala nunga dipasahat nasida pelean puji-pujian marhite toddi napir namadingin dohot toddi na horas natugu haporsion nasida, asa horas ma partodion nasida horas nang pardagingon nasida, mulak hipas sahat akka bagasna di bagasan akka pardalanan na, ramoti akka sikola minggu nameti ibur magodang, ramoti akka parsikola dapotan ngulu nasida tujulan nyari, nang akka nong karejo say pasu-pasu ma saluhutna, pasu-pasu ma dohot huriam GPKB ale debata, jala pasaut lomoni roham, ay hangoluad do lomoni roham, adamion dohot hasonangan, nak kasih tongani. Dibaheni ale Tuhan, saya si maroham, pasu-pasu saluhutna, nang akka pimpinan ni huriam. Rodiaka donga padita pe, asa dihaholongi ruas nasida, alani hasitonga doho barita nauli, jala ditadda nasida ale Tuhan, nasubui nasida songon deo trepes, na mangicahi, na mangulahon na sudenggan, alai naing matuhan, diulahon na denggan, dilului dame, ima na dumengga dapot nami sian pesta ulang tahunon. Sesama dosa ni huriam GPKB, dosa ni akapadita doho pimpinanna, dosa ni akahuria ay nabadia doho, asal saut malomoni roham, di bagasan goarne Tuhan Yesus. Amin. Dinalaho pasahato piliata hita laus ihu mabuas silua mared de mahita siya buked de 720.
Huriani Tuhan Yesus rap jongjong mahita saluhutna. Tapasahap ma pelean silua tua dopan ni debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami ma siyan na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo ma pelean ni huriamon gabe pelean na hucus di jolom. Pasu-pasu majalaramuti asa hupar hasya kami peleanon. Pati bulhon harajaum mo di tonga-tonga ni huriam di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudangi silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huriani Tuhan Yesus ramadok mahita di tangiang hato patay. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaumo, say saop malomo ni roham di Banua Tangaus songon na di Banua Gijang. Lehom madihami sedarion hangulua siapari, say samadusa nami songot panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami siapa ngago, ay hodo na punah harajaon. Do tagugo ro di hasangapos sa liling-liling. Huriani Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasat dame doho sonang iroha. Jalohamu ma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaur hom madamena tutod di munabi. Hudul Muhammad. Selamat ulang tahun mari kita salutna masih jalan kita. Seloma dihita saluhutna damang dodaina. Salinai alamar lasni roha jalamar lopolop doto dita di bagasan ulang tahun ni GPKB sia puluh sia tahunon usapa madihita salutna selamat ulang tahun GPKB. Salinai hurang bogo dope. Tokinai nama hita mangan. Jala tiup lilin tokinai. Dot hut ma panitia di pauli jo akal ulang tahun nade panitia. Salinai wisapa tuhita saluhutna selamat ulang tahun GPKB. Iya, tepuk tangan dulu semuanya. Tadalas ni rohat. Asa tauduti acarata. Barjolo sahali mandok melihatnya dohita di debata pardenggan bahasa. Di siala asi dot holong ni rohana. Di leot di hita hai pason. Las ni roha dohot tiki. Boy hita marpungu. Di ingananon.
di bagasan las ni roha do daminan sia di bata. Jala selamat, selamat beribadah di amang do dainang nagabe tamu undangan di acara ulang tahun ni GPKB-on. Ima adong mewakili Bupati Humbang, Bupati Taput, DPR, dohot Institut Agama Kristen Negeri, dohot ketua yayasan na paling ganteng ima Bapak Iwan Setiawan Tarigan, ketua yayasan Kridantara, na joloi Yakub de. Alana alumni siani doau. Selamat bergabung Bapak Ibu Bupati do sudah tamu undangan na terhormat. Jala selamat beribadah do tami di bagasan Sadarion, las rohanami Boy, Bapak Ibu saluhutna marlas ni roharap do tami di acara ulang tahun ni GPKB-on. Sialani damang dainang na diholongan, tadalas ni rohata, tada olop-olop na siya kita, tutu marbunga-bunga do rohata. Ati amang inang saluhutna marbunga-bunga do rohamuna tahe? Ido, huboto do yung marbunga-bunga tutu rohamuna. Nang songoni roha kope, marbunga-bunga jala marlas ni roha. Sialani tada marbunga-bunga ni rohata, asa adong tadana iko do marbunga-bunga tutu huriat ta GPKB marhitei diamang dot pimpinan nami sa luhudna di jauh kami ma asa maju tujolo asa tiup lilin hita di jauh kami ma amang eporus nami amang pendeta jelu bantaruan asa tujolo dungi Roma remaja paranginan dinalao pasahatot tada silas ni roha ima bunga na bagaki. Roma jo remaja na poso bulung ni paranginan dinalau pasahatot tada nilas ni rohata tada namar bunga-bunga rohata maju-maju di jauh kami amang pendeta jelumban toruan eporus ni GPKB. Musik mangeden happy birthday, happy birthday, maju na po sa bulong ginalaw pa sa atot tada ni swasti rohata pendeta jelu bantaruan eporus GPKB. happy birthday Dungi di jauh kami mas sekjen GPKB lima pendeta doktor happy birthday lau maju tujolo. happy birthday to you, happy birthday Pasat masan dan nilas rohata ima bunga na bagaki. happy birthday to you. Dungi di jauh kami ma inang bendahara nami bendahara GPKB pendeta Rita Purba STH asa maju tujolo. Happy birthday. Pasahat ko ma tada las ni rohata tada bunga bunga. Panjang umurnya, panjang Bunga berjalan kueta. panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Asarap marlas ni roha hita dinalau. Ulang tahun ni GPKB-on. Urasa lungunat doa lak pimpinan pusat. Tolu-tolu di Jolo. Ujau kami mamang pendeta asarap saluhutna di Jolo. Dohot na dihormati nami para undangan nami asa dohot
dinalao tiup lilin, dinalao memotong kueon. Alana lungunan do pimpinan pusat tahun di Jolo, asadong do mendampingi dinalao meniup lilinon, beta dang tartiup. Do na memotong kue na belgaon, diundak kami ma tamu undangan nami saluhutna, asa roap dohot tami dinalao memestahon. Taideul majo selamat ulang tahun dung saya selamat ulang tahun potong tiup lilin dot potong kue. Dang galak dope nagugo doa logo ira. Ijo kami ma mewakili Bupati Dijauh kami ma asarap do tita makalason lasni rohata damang dainang dijauh kami ma undangan nami wakil rektor amang naparjolo amang binho taritonang ima asisten tolu sekda kabupaten napaduaon wakil rektor IAKN dua toluhon Dr. Oktober tua Aritona napaopaton wakil rektor sekaligus Yayasan Kirdantara ima Bapak Iwan Setiawan Tarigan dohot namang huton muse Bapak Mr. Bill Dubois asarap do tami dinalau makalason lasni roha sadarion. Taideun madamang dainang selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun GPKB. Selamat ulang tahun GPKB. Selamat hari ulang tahun Selamat panjang umur Selamat ulang tahun GPKB. Selamat ulang tahun Selamat hari ulang tahun Tuhan Maha Pengasih
janji, bukan seikat bunga atau puisi jutaan hati. Maaf, bukan yang mungkin atau yang mau kamu miliki. Aku beri padamu doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi tubuh panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu. Bahagialah kau yang ku beri, bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi. Horas. Makan kuenya, makan kuenya, makan kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Makan kuenya, Jadi asa mewakili huria Roma tujolo marbaris nasida kahuriat tanaro apalagi obason aib mabar termasuk ma huria mara laos mewakili seksi dononi tujolo mahmu hatop mewakili huria. Sudirma nasa mewakili huria lanjut terus Edi Perjolo akan anak maju. ate Perjolo mau tuan rumah GPKB Mabar. Ido Ido. lanjut terus GPKB Dido jalan Baligi. Oh ya si borong-borong kota. No. Ayo no, mesti saya belum GPKB si Marat Tejau. Dia dah lahi. Si Marat Tejau. GPKB si Tabo-Tabo. Semarang Tejau, ya. GPKB Paranginan, Agape. Udah perjul, kapan perjul? Harus Paranginan diri. Paranginan. GPKB Paranginan, Seranayon. GPKB Lebu Siregar. Anda di depan, mesti. Pahai. GPKB Pahai. Ada ketu motor-motor. Bea Bolak. Dia Pahai nak kingan. Nyon, Pahai lo tundolo lo nyon man salah. 2 Pahai Isialahi. Nyon belongat. Jadi mesti bang. Aduh Pahai lo belongat. Dengan besar jadi Sidi Puan.
Si Huria, si GPKB, si Jukit. Barus dang obe, dang. Huria GPKB Barus. Huria GPKB Sibolga. Kalau absen ini yang. Halau, malah anak king. Nga Sibolga pernah. Sibolga dia, Sibolga Barus dang. Nga stata po, nga lubsregan nga. Nga. Udah, pikir udah. Super musik. Hah? Ada Palembang dia guarda. Perumas Kenteng GPKB Perumas Kenteng Palembang. Huria GPKB DO Pak Palembang. Jakarta. Palembang tong. Huria GPKB Tanah Tinggi Palembang. GPKB K3R Palembang. Nyo namang si Matupang. Oh, KTGR. Medan. GPKB Medan Semalingkar. GPKB Jakarta Kebayoran Amang Sejen. GPKB Pondok Kopi. Sipar Pondok Kopi. Amse. GPKB Sansugus. Ision. GPKB Maju Akia Amang Tupetar Parpuri GPKB Aparida. Piring. Habis piringnya. GPKB Menteng Jakarta. GPKB Tanjung Priuk. GPKB Walang Jakarta. Langsung mak. Piring di Bojo, 20 naik piring. Buat tamu jo piring, sini. Nanggo 20 naik. GPKB Kalimalang, Jakarta.
Si Sukit nga, arong dope huriat na surabotan na kamang. Arong dope na surabotan. Hasatan na. Udangan na siya si borong-borong. Pabuha mo kamang. Akaudangan. Akaudangan nami. Udangan pribadi. Mularong hore ini na pebuti sa iton hatop. Tu amang udang sa peranginan. Di Goki ma di Ijo-Ijo, di Goki. So ini totong, pasat tamu tu permusik tak. Dakol kita mangalang, do permusik. Amani putra mana ada peranginan. Dak kamu tu permusik. Tu live streaming. So ini totong buah-buah dihita. Molo sude akan nama ngalian subangan tarida dua mangi di live streaming. Buka kamu di Facebook ni perdamaian tapu bolon. Dibuka asa tarida asa jujur hitan non. Berek kamu di toruni video tarida di. So ini totong manang na budaya pe buka kamu tarida dua nona kamang. Par musik nunga. Par musik Godango, saya dulu tuh 20. Si baik. Olo. Alay sodo kunya manaking nama live streaming amang PTAB Partano Batak. Penasa gebe. Hala amak si topul. Rodo hala amangi. Di dia si topul. Oh ya. Mr. Tom. Masih kurang lagi. Par streaming kuenya. Baik kamu jo ayalana danak dangarung do pina putan ikut sudiro napo sebulung danak baik kamu danak do natar persita iya kecil pe ba akar danak unang bagi tangisan no napo sebulung perhubas itun baik kamu no oh. Napo sebelum di gereja GPKB AKP. Nggak dia kira kering berbagi-bagi mati. No. Dia natang sidak kering. No. Ibagi. Nah. Alai hutta babua, alarong dobe. Anggo mangan suri dan non risma kita. Beda harta di dia. Beda harta. Arong lau mangaliak kebeng sian huriata GPKB lub siregar. Hala inangi di dia tempat nasi dapat ton. Hala inang buru hobing bedahara ngaro hala amangi sian GPKB. Sekolah minggu GPKB nabar neon teban ada ramen apa sebelum kana. Neon 500.000. Baju di si asetut terida. Surat tujuh di si di live streaming na.
GPKB Lob Siregar 500.000. Sedia? Di hamu amang panitia, asa ta pakai serjo namang, asa tahu dulu carata tu kor Mars, nani uluhon ni amang padita JP Simanukali. Dibantu. GPKB Lob Siregar 500. Amang padita. Itu baik kamu surat tamu di sini Satarida di live streaming na. Isi kaning napasubung nama Nortori. Nama Nortor. Oh buting doh nama bunga bagi kamu mana? Amang pendeta si Manung Kalit. Immanuel Lumbantoruan, anaknya Amang Eporus, supaya mengiringi musik untuk Mars GPKB. Ini Dabang dainang teks skor asa dibagi, rima hita jongjong asa tedehon. Kunci S amang. Da da da. Marda dua tolu ya. Rap mardalan hita saudur di bagasan haholongoni. Saya
Tuhan tai imot mamontoni huriata gereja penguat Kristen Batak merdami marsada dohot marale ale nai totong biadi ganu rohat tabi lau mangbangu huriatai patu pahada beoni pahot manang hasadaoni say patuku parale-aleon di pargogoy toni ido huriana di portibio halo mohon patik di Jehovah oh hamuna huriana unang mahita umuja patu pahon na denggan sa sudi raptar jodo luhut huriata gabe pangoloy di Tuhan Yesus tapuji ta sombong Tuhan ta Tuhan Yesus ay ibanadora jadi huriai margogoy honluhot Kristeni sahata sa uluan na pangulan ng dohot ruas pe mangolupon Tuhan de batata di saluhut huriana sa hatu ujung ni tanoan udul mahita pasata mimatu MC Sonari masuk mahita tu acara kata sambutan. Na parjolo kata sambutan sian ketua pelaksana kegiatan Ima sian amang pardamaian Tapu Bolon kepada amang ketua disilakan. Horas marita salutna. Selamat hari ulang tahun 10 tahun GPKB. Dihamu damang dainang na dihawulungan. Ya awamang sebenarnya dak sanggut upe ang una jongjong di sinon. Alay tikin mana babain. Mudah-mudahan nak kamang dot taminang. Tuhan mana memberkati kita salutna. Sanggiap ma diramoti Tuhan di pasu-pasu jadi dipaturus sinakap nirwata salutna. Di hita salutna di bagasan hurian itu hatta GPKB. Alanya hudok kesonya mang dak sanggup. Lungun matcai lungut situ tu roha. Nunga 10 tahun, huriata GPKB daung berdiri. Jala huria GPKB do nahora berdiri di Pulau Jawa. Dang na di Sumatera imana. Sudi huria nasing di Sumatera do. Alani, di lungun ni rohai. Eko patul hasum ma di bagasa saderon. Sangyap ma di julan nyarion.
hita ruas songoni totong perhalado padita dohot pimpinan pusat mangoloi mamat taribata hinoroni sia polisi tahun depan manak tahun depan nai dilam di hita hasadon ni roa saluna dihamu damang dainang mulut tungadok pe songon na orang lubi di na diangkap muna au sebagai ketua pelaksana ulang tahun. Minta maaf au mortungarong magudak kuak kamang hata alana perlu motsu kubereng aturan na adong dunia non nang pala sekian ratus alai songon matikina nape songonon hita seda na bagi 10 seda na bagi 1000 seda sia tolu bagi olo tolu ras tolu puluh tolu wasa udok kesongoni mulate ma di Tuhan mulate ma sada tolu songonau sendiri sada keluarga tolu anak kokku tolu burukku sanggiap ma tolu ras tolu tolu di pudan yaru pino parhuaduan suak songoni totong di sada marga adong do sada marga adong di hita tapanulion wasa udok kesongoni sada marga na baben hari bersejarah udah lagi tanggal 10 tolu ope sia tahun hari na denggat di bait tua sudi hari na dihita darong istilah na hata sia pulusia tahun hari na denggat selaku unga jonok tu hita ima agama ni agama tai alani di hita seluna nunga jonok be di hita ha kristinut tai mulu na jolo wingot pene tutui artia sumanggara ninda rumanga lului are mulu saunari ari sudi ari na denggal tanggal na denggan songonima totong sia pulusia tahun kita daung marulang tahun ari na denggan meyak kamanga akena ngate ido tepuk tangan jo ari na denggan don dang ari sia oke semangat kita terus suak songonima totong dohonok kudi ramang dainang ima temata saunari di luar mana denggan di lului marame imana tersurat di Petrus dulu ayat 11 pas siam mon mertinudo nak kamang do minang ima di ulah mana denggat di lului marame jadi na mertinudo mon hia mau amang penataran sian pengkap tapal utara tahun 20 siam mulu so sia puluh noni di jetum mon na penatarono na amang odo na saya winguti di perngulukku sarupam son na marhahanggi ahmai di dokon isi doau di dia doau aharo tujakku na mangulong soni matotok kita karuas mangiro awak kamang dot taminang hita ruas isi doau di bagasan hurion isi doau di dia doau di hurion aharo tujuakku na mangulu di huriat tahun mulu wuidu hita mang songoni terjadi madi hita marsi tukul-tukulan marsi amin-aminan songot suhat di rubian ido hatanina tutuat dan nama dokon jadi hinoronyo nak kemanginang tak pula gajang sidohnokku ido ser pedoman no belge diau ngelobi 25 tahun ini huingot mulate media mang pemerintah Kabupaten Tabul Utara na mangalian saran tuhami gudang duhami di si penataran horanot si bahason 2 arion 2 ari pas isi doau di dia doau aharu tujakku na mangulun siapakah saya di manakah saya perda emas di manakah saya sebagai perda emas apakah bisa sebagai untuk meladeni masyarakat buharu perngulukku gudang orsi jabarundok ton abang lang na say sadari manang na duari hinoron di hamu damang dainang dihamu suak songoni totong dihita per musik tetap ma siap hita unang adong dihita alang-alang sapana natazalu sada udaun
tazaluma idong sudiaw mulai ate matutong naro akaw dengan nami baik na sudia ison doh na sodison na buhay minda minghari pesta ulang tahun tuksong nope di pasatami tuhamu akamang do taminang aka di pabena muna nauli na denggan berupa partisipasi suaksong nito tong di pimpinan nami na Rosian tingkat Kabupaten Tabal Utara mang nami wakili song nito tong na Rosian sitapen au mulai tegurang dohonok na Rosian sitapen namang alana arong do peda na dihami sebagai pengusaha musik las roha alana dadanak tei anak kotai matsai baga do diberi kami di lapangan jadi alani sian au sendiri sian pengusaha musik manang na sound system narong di si borong-borong manang na dong mas mengucapkan selamat datang atas kedatangan na sian ro sian sitapen Tapan Utara songoni matutong dinokok kami tuhala amang narusian pengkap Tapan Utara mulai tegurang amang dihamu sanggiap matuan nama ngaramoti hita salutna songoni matutong sude akau dengan namin na pardoki kami jadi horas ma dita salutna songon na dokon na tutua man na dokon taringot tua kapapena muna nauli na denggan akamang do taminang romen na udanisya dol harorona di paben muna aka sidua dot aka lasni roha ima di pesta ulang tahun ta 93 tahun sia tu hatta majalo muna aka balosna mulate horas Mulai tema di amang ketua pelaksana kegiatan. Kata sambutan Sian Majelis Distrik 5 Humbang kepada amang Pendeta JS Manalu STH, kami silakan. Shalom. Horas marihita salutna. Jumulo tama hita madok mulyate di tuhata. Di leo kita partikyanon. Di naboy hitutu hita marlas di roha. Dinangguk umur ni huriata sia puluh sia tahun GPKB se Indonesiaon. Sialani di partikyanon tung tamas hitutu hame madok mulyate. Di hariadiota di naro di ulau sadarion. Jumulo matutu amang Majelis Pusat Narosian Jakarta dengan panitia HUT.com pendeta dohot Bapak Bupati Utara na mewakili suangsoni sian anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Taput Humbahas nian huda kami do pemerintah sian Humbahas alehi raso ro di partikyanon suang soni musi totong do ulahon nami madok mulyate di haroroni imanasian iakain Pak Tarigan mulyate amang di haroro muna tung masay dilek kamudo haroro muna badapot ton ulah sedarion lasong oni nang diaka dong apa di tapi now dong di si borong-borongon marhite BKG si borong-borong. Las mangihum mamusi donon nami moliate di hita na pungu Ganup Huria si Jukit si Bulga Barus Ambarita Jakarta Medan Palembang nang jajonok dison aik mabar si borong-borong kota lu batonga-tonga si marata jauh lutung dulu longat nang suri matahen nabui hugori hami nabui rat dot hita ditikyon alani tutu molo hupayuti utami nakining di jamita hupado mudu hami dot unok ni ulos sedarion di dokmai di ulah madenggan dilului ma dami sada pangidua dohon di hita damang dainang nama dok sain ata pangido do sonang ngoluta
sonang pribadi lepas pribadi, sonang rohani keluargai, sonang rohani huriai, sonang rohani penduduk manang masyarakati, alai molo marsiajar hita tapamana tutu di partikianon, godang dia kapangalaho na humurang najat, sipata mabain suku-suku do, nabohado ulaning, naso adong bejolma mangalului, dami, manang naso dong be ulaning jolma na mangalaputi, nadenggan, HP, hatanin na tua-tuai na parjoloi di dong, patun hanguluan, tois hamagoan. Laswinet hami musi di padohan ni halak Jawa di dok. Becik ke titik ala ketara. Namar lapatan may di sadatiki ganup pangalahoni jolmay tarida do musi. Patun hanguluan tois hamagoan molo denggado perlu ni jolmay mangulu may mana dada asal mangulu. Alai mangulu matutu dia ka nadenggan hobartu lomoni rohani di batang. Alanido di hita napungu dia palatikyon. Las niroha di tonga-tonga ni huria, las niroha di tonga-tonga ni punguan, tung masai, boedo holon nami bangga mahita tutu, molota pamanat, sia puluh sia tahun, baboedo honon umur nagajang dwi, alai hirim dope di hita, asa molo mangudut mese akka parngguluani umur nagajangi, mangihu manian akka ulau nadinggani. Mangihu manian akan na mangalaputi. Ulau nadinggan na mangalului Jehovah. Asa marsonang haribu-ribuak kita salutna. Alani si doon nami tutus yan nasugot damang dainang hita napungu. Atik boha adong di pajakonon nami marhiti panitia lumobi. Hurang sikop di parhudul muna. Hurang sikop di partamion nami. Hurang sikop anon di pakobasyo taring otu namar si panganon. Si dolon nami tung marpamuati roham muna. Ai omma tutu na didokna dang namura mangulahon sada ulaw nadinggan. Songon didokon ni jamitai bohama tutu iba mangulahon nadinggan. Rosok dipikir ape soima gudangna. Alanilas rohanami dihita dari bagasan sadarion, asa bui tutu, saut songon ojahan ni pesta sadarion, asa dilului dami diulahon nadinggan, dang marsigatuk kita tu dirita, dang marsigatuk kita tu umur ni huriat tahun, sia puluh sia tahun, alai ikut tu debatado hita marsigatung. Sialani hata parpudi dohon nami dihita damang dinang. Asa pangiduan nami marhiti hami wilayah padita distrik. Asa molutung peta si kopi non ulauton. Songoni matutu pangiduan ni jamita dihita. Asa ganup hita tahu pataridaon hapor siauni marhiti namang ulahon nadinggan jala mangalului Jehovah. Songoni mahata sambuta siya kami horas madihita, horas manang dihita, nang dia kadongata nasobui rapdot hita dia palatikian. Horas, horas, horas. Kata sambutan dari BKAG Kecamatan Siborong-Borong. Kata sambutan dari IAKN Tarutung kepada Bapak, kami silakan. Salam, Horas, yang kami hormati dan kasihi, pimpinan Majelis Pusat Gereja Penguatan Kristen Bata, GPKB Amang Eborus, Pendeta Jeluban Turuan STH,
pimpinan Majelis GPKB Distrik 5 Humbang, Amang Pendeta SJS Manalu, STH, Amang Inang Pendeta, dan seluruh hamba Tuhan yang melayani di GPKB yang hadir pada acara sukacita pada siang ini. Yang kami hormati dan kami kasihi Bapak Bupati Tapanuli Utara, dalam hal ini diwakili oleh Asisten 3 Bapak Binhot Aritonang MSI, yang mewakili dari Bapak Bupati Humbang Hasundutan, yang kami hormati. Kemudian yang kami hormati anggota Dewan Perwakilan Rakyat daerah yang hadir pada siang ini, dan yang kami kasih seluruh undangan yang mungkin belum kami sebutkan satu persatu, Amang Inang Jemaat GPKB pada siang ini. Sudah selayaknya kita panjatkan syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus, Maha Pengasih. Kasih setianya masih menyertai kita dan mempertemukan kita di dalam pelaksanaan ibadah minggu yang dirangkaikan dengan perayaan hari ulang tahun ke-99 gereja kita, Gereja Punguan Kristen Batak GPKB, dengan tema Diulahun ma nadinggan, dilului madame, dari kitab 1 Petrus pasal 3 ayat 11. Pertama kali kami Wakil Rektor, kebetulan yang hadir Wakil Rektor 3 dan Wakil Rektor 2 saya sendiri, mewakili Rektor Yaken Tarutung, Amang Pendeta Dr. Haposan Silale MTH, dan seluruh sivitas akademika Institut Agama Kristen Negeri Tarutung. Atas nama mitra kerja dan sahabat GPKB, menyampaikan selamat merayakan ulang tahun ke-99 kepada seluruh saudara-saudara kami yang kami kasih, keluarga besar GPKB. Sebuah perjalanan yang luar biasa. Telah 99 tahun Gereja Punguan Kristen Batak kita ini menjadi saksi dan wadah kasih Tuhan. Walaupun banyak tantangan dan zaman, gereja ini menjadi terang, berkat bagi jemaat serta masyarakat sekitar. Sejatinya, ini adalah bukti nyata pemeliharaan Tuhan yang tidak pernah berkesudahan. Perayaan ini kiranya menjadi momentum emas bagi kita untuk semakin memperkuat pelayanan di dalam panggilan tritugas panggilan gereja, dalam membina kehidupan iman, membangun karakter jemaat, serta melakukan pelayanan yang menyentuh dalam berbagai aspek kehidupan masyarakat. Yaken Tarutung sebagai mitra memberikan apresiasi atas kolaborasi yang selama ini terjalin dengan baik. Kami percaya bahwa tantangan zaman yang saat ini semakin kompleks dapat dihadapi melalui kerjasama yang baik antara Yaken Tarutung dengan GPKB. Kiranya memasuki usia ke-99 ini, GPKB kita semakin kuat di dalam iman dan pelayanan dan semakin relevan menjawab kebutuhan zaman serta terus menjadi terang dan garam bagi dunia. Dalam kesempatan ini, izinkan kami menyampaikan tanda partisipasi kami dari Yaken Tarutung sebagai mitra GPKB sebagai ungkapan turut bersukacita kami dalam perayaan ini yang nantinya kami sampaikan melalui Amang Panitia, Amang Pendeta Beresman Sianturi STH. Sekaligus satu kali ya angkat lelang makanan ya 500.000 itu kami persembahkan kepada Amang Majelis nantinya. Kenapa? Kami mohon maaf sebesar-besarnya karena siang ini kami juga akan melanjutkan kegiatan kami dengan mitra yang lain dari luar yang waktunya bersamaan. Oleh karena itu mohon maaf sekali lagi Amang, Inang, selepas ini mungkin kami lebih dulu meninggalkan tempat karena kegiatan yang sama juga kami hadapi. Amang, Inang, dan seluruh hadirin yang kami hormati dan kasihi, sekali lagi kami menyampaikan selamat ulang tahun ke-99 untuk GPKB. Kiranya gereja GPKB kita semakin bertumbuh ke depannya. Damai sejahtera menyertai, Tuhan memberkati. Salam, Horas. Selanjutnya, kata sambutan dari anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Tapanuli Utara atau Humbang Hasundutan. Kata sambutan dari Bupati Tapanuli Utara atau yang mewakili kepada Amang Binhot Aritonang disilakan.
Shalom. Horas. Horas. Nani hormatan pimpinan Majelis Pusat GPKP Eporus Pendeta J. Lubantoruan Sarjana Teologia Tulaku doho sude pimpinan Majelis Pusat nah hadir apala di Bagasatikion rapak dohot akadainang Soripada. Nani hormatan pimpinan Majelis Distrik 5 Hubang amang Pendeta Manalu. Suang-songoni nani hormatan Ketua Panitia Pesta Ulang Tahun ke-99 GPKP amang Tapubolon Simatuaku. Suang-songoni hita saluhutna aka udangan nasubui habilang kami sada-sada tarumubi ma ruas manang jemaat GBKP naro sian sadok Indonesiaon arunggo hubegi haminak kaning sia Jakarta sia Medan sian Sidipuan sian Sibolga sia Palembang. Mohon maaf, gudang gope daerah na subui hubilang kami na di guarahon nak kaning. Damang dainang na subui huguari hami marsada-sada. Parjolo sahali mauliate ma di tuhatta naung mga luas tiki dihita apala di Bagasat Tikion di namerayakan ulang tahun GBKP napasia pulusia tauton. Nakaning suku-suku doroha bahasa songona sia pulusia bulu semanyan 100 tahun kan itu biasa na. Oke Pak Rektor. Adong do na 25, 50, 100 atar songoni do. Alai adong mara sialana. Mungkin tahun depan belum mara sianon bayanon ni GBKP ulang tahun asal marsangap de bata. Ate tepuk tangan maju itu tu GBKP. Nakaning maaf arok kape na suhu guari hami udangan imasian iakain warek dua do warek tolu kumadakku ate Prof Dr. OT Aritonang mungkin tahunon jadi ma profesor ate Pak Doktor ate songsoni warek dua ate amang. Nah, jadi macelas rohatta marpungu apala di Bagasat Tikion. Mungkin adong do kekecewa di panitia te. Buasa harapan nami boludang bui Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, tersongoni marate. Jadi marhite-hiteon pas saat kami mate tulang. Permohon maaf nih Pak Wakil Bupati, anggona budari belia do anggo direncanahon hadir di son. Alai di bagasan opat Arion semulai dari selesai. Semulai dari selesai tulang mace pada do jadwal lasida. Na budari pe adong do acara di Jetun Selangit. Jadi ngaborngin lasida mula wi urang sehat. Jadi sahak matabena tu hita saluhutna sahak ma permohonan maaf nih Pak Wakil Bupati tu hita saluhutna. Dinamang dainang anak kaning hubegi hami saotik boy dohonon keluhan ate tanda petik sian amang ketua panitia terkait tu ulaut ta apala di Bagasat Tikion. Didok roha songoni maharoa partikian. Jala songoni basad diri nikutad do anggo amang Tapubolon pardaun mas. Molo sia sisi haportibior ra unang majolo ala ni jolo ni damang ate ba nunga sikop. Alai
Dirajuminasi do mungkin sudah nai basa-basa dohot asini rohani Tuhan do. Dilion nasida maroha do pikiranna dina mangulahon ulaon hapanitianon. Memang naloja do anggo panitia. Alai kosongoni do amang. Anggiat ula-ula ni amang boy gabi pasu-pasu tu nahumaliang tarlububi ma tu GPKP. Song-songoni do tong di baga sa tikyon. Upasahat tami ma tu GBKP secara khusus tu pimpinan majelis tu amang Eporus selamat ulang tahun napa sia pulusia tahun di GBKP anggia ma lam tugu lam dewasa lam marbungaran hatani Tuhan marhite-hite GBKP on mau lihat ma di amang Eporus naung pasaton hatana uli sian hatani Tuhani nak kaning nagabi buhalta. Memang borakdo mangulahon na dinggan amang. Alai marhite-hite uloton mangido hami asa totong tangyak ko namang hami sude termasuk jemaat termasuk nang pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara asa margugu lau mangulahon na dinggan. Asa di lewat Tuhan kemampuan di masyarakat jemaat GBKP song-songoni dang di pemerintah lau mangulahon na dinggan. Alani marhite-hite uloton martangiak kami anggiat GBKP on boy gabi saluran berkat gabi pasu-pasu tunah humaliang. Imarana boy hupasahat tami Sulat nai, mohon maaf, meludang boy hadir Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Sekda di Uloton. Ala memang alanya kekesibukan do. Sarupa do nedok ni amang Wakil Rektor nak kaning atar songoni do amang. Jadi meludang salau di Tapanuli Utara dong 20.000 gereja. Jadi setiap minggu puluhan undangan lau menghadapi akaulaun pesta gereja. Kebetulan di sodo dongan nami kebak kesra. Ati amang kebak kesra. Jadi buhabe non alani situasi. Nah, jadi di Bagasa Tikyon habis yang pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara dan usah diri ati amang. Adong dodong aku di son hadir. Bolo boy permisi au asa Bupati Dahun Nasida, Bapak staf ahli Bupati Tapanuli Utara bidang pemerintahan dan Kesra, Bapak Bongkas Pasaribu, Bapak Inspektur Kabupaten Tapanuli Utara, Pak Manapang, Pak Kabak Kesra, Pak Lubantobing, mewakili camat Pak Sekcam, Pak Aritonang. Jadi ima rombongan nami hadir apala di Bagasa Tikyon, molo tungpe adongan nong partisipasi nami, si pasaton nami sian pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara. Anu mau pasahata teh mulusuk pajuluhu asektor baga kanung pas dilelangnya teh amang. So ini mamang mersangak madibata di ulata apala di Bagasa Tikyon. Horas. Sebelum masuk kita tu kata sambutan sian amang Eporus di Johon Hamima undangan nami ima amang Binhot Aritonang asa maju tujolo amang sian IAKN asa maju tujolo asa di pasahat amang pimpinan pusat ma ulos tu undangan di undangan tasadarion. Amang Ketua Panitia asa dohot menyampaikan ulos tu undangan tak.
Amang Eporus jo sekjen asa dohot menyampaikan hulos tu undangan ta. Malobui las tuluk nama ina. Amang Eporus ina. sekjen do bendahara Inang nasa pusat. bendahara. Di atas saja. Oh. Inilah bentuk tukang cendera foto. mata kami Amanginang dari GPKB di ulang tahun yang ke-99 tahun untuk para undangan kami. Wa mau songon ina. Dua do ulus kan. Saya mau tu amang tingkat 2 Tapal Utara melalui. Las buat mau luis sudi halaki baru songon ini matok sian amang sian IKN di son sekaligus merputan sudi. Alai hasatanna tong ma tu hal amang di dongani maksud tu. Nasi saya dapat jalur mahal lagi. Rumahmu amang. Amang dari IKN. Sian IKN. Kami Rumahmu silakan amang. untuk mendampingi. Mendampingi. Alai idu amang ulos na wui do besian huretta tuk serbe hasatanna ma las maroha ne hal amang ate so ni tok per video per foto asa tari de sudi dison rodo hami amang sian panitia ulang tahun GPKB 10 tahun sok ngani tong dot amang pimpinan nami nesa pusat di sana mang pasat tamu ma tu amang bupati wakil bupati tung damang pemat jalo uruson pajang mamurmuna sanggit lem tu hipas mana hamu amang pada mudribut hami raya muna asang giat lem mersed hami suak song itu tong di hara amang narosian pendidikan ting Tapal Utara asang giat tutu lembar mungaran noni pendidikan teh di Tapal Utara terlumovi tu akka huria pos rohanami amang tuk sonope pabenan nami las maruhani badan las maruhani itu dimuna mang laumat jaro pasahat tamuma berita las ni roha masan hami huria GP gabi seluruh Indonesia soni ma sipar satu nami son hata mulai tema ibe amak permusik nami lapas satu nulus mahami baik kamu ma edena sen legure me baik kamu. Alai sahali majo hami hudang penum se dong apa di tarapi ta sudiate. Ayo tamu. Siap-siap mai sidah.
Baik, kita kembalikan lagi ke MC. Kepada Amang Inang undangan kami silakan untuk duduk kembali. Selanjutnya kata sambutan dari Amang Pimpinan Pusat kepada Amang Eporus, Pendeta J. Lumbantoruan STH, disilakan. Selamat ulang tahun ma dihita saluhutna. Mulai tema dituhata nama ngalihut tiki dihita bui marsaur apala diobason. Na huhormati hami, na hupar sangapi hami, sude rombongan na niuluhon ni Amang Binhot Aritonang MSI. Amang baru maulate di hararomu dohor rombongan. Dorang suhu pagajang sahat tabe tu Pak Bupati doho tu Pak Wakil Bupati. Jala las rohanami nape hala amang petuduhon bohini pemerintah ta di ingananon. Songonido nahu parsangapi hami jala idope mulak ala dongin na ulaun na sida ala amang Wakil Rektor 2 Dr. Oktober 2 Aritonang jala alani ulaun na sida Rabborhat na sida dohot Amang Wakil Rektor Tolu Pendeta Dr. Iwan Tarigan dan juga Master Bill Dobes mengamulat nasida lasrohata nape holan bersama ibadah jala di pasahat nasida dunian dohot akka hata nauli tu hita alai molotukpe sonari pinasahat dohot hamaleteon nerohata tu nasida noksahat mai nahu parsangapi hami nahu haulongi amang sekjen GPKB Pendeta Dr. MSI Simajuntak MA narap doh tita apala diok bason naung pola mar 2 minggu di Bonapasugit siat Jakarta di hutan Ngalion jala songonima nahwa holongi sude dong padita amang doho inang padita las roha sisa detangnya kita turupan ni debata di nomor las ni roha apala diok bason. Songonima nang tu panitia melalui ketua panitia na hormati amang perdamaian Tapu Bolon jala gelarnya mangon tinggi Tapu Bolon jadi bodo dakia pedek itu kan amang jala muse pengusaha ni daun mas bang gudunggo tutu mas akka bulung-bulung badang luktabui ima bue diciptahon dehado mas bulung-bulung gabe mas daun mas mai dihitaun jala ido nguluna sida sian awal bue rupani di patupana sida sian dongan napugos alai gabe umora sautik sianau kan ido amangka na hormati hami na wahulongi hami sudiaka huriata sude donga parhalado amang situa inang situa dongan di bagas joroi jalanunga sahat tidak sahat tuingananon mau lihat madi haroromu akamang inang dangadong sadalas nerohaku totongdo songon na lokon ni hatan itu hatta rokonoku hamudo hagugon ni hami hamudo las nerohanami di bahini masih tangyang mahita tujulan nyari mau lihat di haroromu songoni nang aka di pungguan kor seksi nang mga leon akakor kor gabungan kor kategorial naso hagoranau
jala ngapastila ti hak kamu marpiga-piga minggu. Jala marhitei sayang giap mamulak sianon totong di bagasan las niroha. Na huhaholongi hami nang akan naposo bulung bunga-bunga ni huriai remaja naposo na mangalehon sada subangan diaka ulaun na melalui tortor, melalui photobooth, melalui akatarian anon las rohanami hamudo na manurcon ulaun nami dibaheni sayang giap ma dipilih tuhat tahamutong gabe akka parhalado di tengah-tengah ni huria parhalado na burju. Nahu haulong hami nang akka sekolah minggu malotung adong dison apastira adong akka tortori sekolah minggu. Ya sayang giat ma gabi akka sekolah minggu na burju nang tujulan nyari. Asang giat marhitei bohita las rohatta sahat tok bason. Jala songonima di hata nitu hata nok sahat tu hita totong dope pasaton nami tu adupan ni rebata. Imam mauliate ni rohanami songon pimpinan di GPKB di Obbason di periode 2026-2030 sada anggiap ma marhite nama bonai akka ulaun hasadau kita tujuluan nyari buenoni mapakorhon nang tu GPKB secara umum tuhurian itu hatta jala posdoro hatta di debata huriana doon jala disodo hita marsaur doh debata di baheni parjolo upasahat kami mauliatin ni rohanami nakaning tu akka amang naro sian pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara na mewakili ima amang asisten tulu sedakar amang binhot aritonang MSI sautik amang molo huriat taon adok sautik hasarupan na dohok gereja karo gereja Batak Kristen Protestan ya gereja GBKP gereja Batak Kristen Protestan karo molo hita gereja punguan Kristen Batak GPKB jadi dang GBKP karo GPKB imahita alapa jonok dohya huriata di sidipuan antara GBKP di sada jalan Teku Umar disi dohok GPKB olodo surat ni GBKP on sahatu GPKB jala surat ni GBKB sahatu GBKP alai ala dangaruk perbedaan molo sahap pe banilean na sida pe tonggo songoni jadi tergantung tu hati do sude rupani taringot tu goare napa dua hon Buasa di sia puluh sia tahun kita melaksanakan aturan nian 100 tahun ma toho deyamang dohot sada program sia puluh sia tahun tabai ma di Bonapa Sogit jalan balga jubileum 100 tahun tapatupa ma di Jakarta jadi ala sonari don di buah-buah rupani molodungko salpu sia puluh sia bawa tokin nai salpuon jam sada bornginan non banga menjelang 100 tahun be dak sia puluh sia be ngata baumurna jadi dipersiap kiam madiri molotung neng doh ti tamar pesta di Jakarta songono nate akainang doh tak kakor pe buima rodo hami jubileum 100 tahun inna berarti mulai sonari ngabui be di tabung noni ai sedia ma tiket tusan misalnya kan doh tiket mulak setahun noni pina pungu-pungu boy doyan non apalagi jonok go silangit kan sa silangit sahat tusan jala mulak musai tuson jadi ido dasar namang benda pola tapes tahun non sia puluh sia tahun asa anggiat marhitei tang yakta di sia puluh sia tahun dilehot debata gajang nyumur dihita nang di gajang nyumur ni GPKB boy ibana jubileum 100 tahun saabad sada organisasi itu sudah matang dan sudah akan kokoh di dalam pendiriannya. Itu direncanakan, diprogramkan jubileum 100 tahun naing tak adokon di Jakarta. Namangihuk muse
songonima nang di panitia. Mau lihat tema di panitia nami na niuluhon ni amang Pardemas jala disude akka halo jamuna. Pasti adong akka halo jaon, akka kerepotan, jala akka namasa di tonga-tonga ni ulaw ni. Adorang so ulaw non, nunga hupato pahami rapot konpen pandita tuluari di inganano tanggal sia satu tanggal 10 sada dungi marulang tahun mahita di tanggal 12 jala sudino ni tong ni hobasan ni panitia di bahini hami pimpinan holaboy madok tuhatama madongani hamu tuhatama madongani usahamuna jala pirmato dimuna tujuan nyari mengadopi dohok majalo akan nadinggan siat debata anggiap ma aka usahamuna menjadi berkat tu aka nahumaliang jala sudi keluarga di pasu-pasu Tuhan ma na met ibur magodang jala na magodang totong tugu di bagasan hapor siaon di sudi panitia na mendukung ulaun apala diok bason manang sungod dia pemet na belgadui dia dopan di debata jalo hamuma akka nadinggan sian adopan ni tuhata jala marhite naung pola di doko kamu na kaning behado hita di tonga-tonga ni GPKBion tu dia do tujuata ise doau di dia doau jala ahado tujuaku jala sudidu hita madoko ni tasukujo diri tamar sonari ise doau mata boto GPKB doau jala ala GPKB doau di dia doau di GPKB untuk dunia manang tuling kungata jala na parpudi ahado tujuaku uban na ditoppa de bata auto portibion sada do tujuan ni jolma ditoppa de bata tu portibion gloria soli deo gloria holan pasangap de bata do hita uban na sorang tu portibion malopiau marjamita dang lao kepopuleran ni aunoni dang lau kehormatan ni au tung kehormatan ni debata dui ai holan tusido hita dibuan jala songonido nak kita saluhutna sudenian nasa na taulahoni gabe boy hita mangulahoni dohot denggan nunga lamale hita dapola songoni gudangna sasitongna mamestahon pemeliharaan Tuhan padonganion ni Tuhan dohita ro tu ingananon di baheni nadenggani matabuan sian ingananon jala aka na hurang denggan tabolok komai jala pangidoaku molotung adong dope sadanai molo adong punguan kor na somarkor ala na tarlebat huliak kami dope tiki tuhita ate unang mulak siano tapi nggak dipada di kor hape ala tarlebat gabe sudat adong go adong dang be nunga be markor sude idoa unang gabe mangap yan nodang laku ate di tengah dalam marungut-ungut mulak tusan olopida alaniaha hacit niroha ape nakaning dirokong nga sude biate jadi ala nunga sude mau lihat ma dinasida sahlonai tu saluhutna rombongan nasian pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara upasahat kami matuhamu mau lihatin rohanami songonido nang tu pemerintahan kecamatan Siborong-borong tongdo pasahaton nami mau lihatin rohanami asang giat marhite tujuluan nyari sebagai masyarakat di Kabupaten Tapanuli Utara kami totok kamu gabe panggonggomi di kami jala totok kamu laho madongani kami songonima naboy hupasahat tami apala diobason dibaheni hupasahat tami sahalion nai mau liatin ni rohanami tuhamuna saluhuna selamat ulang tahun ma dihita saluhuna selamat ulang tahun di GPKB se Indonesia horas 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 horas.
Mau lihat tema di amang pimpinan pusat, amang Epurus namanya nyampaihon kata sambutan. Nunga malehita manginang, alanga malehita manginang, naing mangan siang mahita, makan siang bersama di Pangidohami ma tu amang pendeta Sopater Simanjuntak asa mambuan tangi yang mangan. Tapasonang mamanginang, tapasada rohat tamartang yang mahita. Mulia tayo madipasahat rohanami Tuhan Tuhan di parningotan ni ulang tahun huriam nang gunop siya puluh tahun. Nunga sikop bihamile Tuhan mangaton partodion marhite-hite barita na uli na pinasaan na posom. Nueng pale Tuhan neng mangluti mahami neng mangalap gogo marhite si panganon do sinumon ng rade siya na siniroham. Paso-paso masaluh na iya sa gabigo ko na barwi, ito din ang pamatang nami. Tarlaw mo bilaw manguduti ak kaulon nami di baga sa tikyon. Jalaw pasaat mami masaluh na ito huli Tuhan, asa mardalan ulon nami di baga sa tikyon di baga sandami, dohot sunang niroha. Atong hupang kami maon pasu-pasum, di bagasan gor ni anak mo Tuhan Jesus Kristus, martangya kami tuho. Amen. Jadi ni Panginoon Tuhan napo sobulung aseban tujo hudul mahita kainang dotta moma napo sobulung Roma jotuson asa buay estabet lau mabagi dahan masuk majo napo sobulung siya julo matabain mo larong ka tudok tanay luar dong sa huriat ta asa roha mo tu bagasano. Bantu napo sebulung agape. Marbaris mama marbaris. Bantu biar cepat. Ido, sambil talayani, sambil dibeper musik, selagu dua lagu. Iya. Roma jutuson napo sebulung manang na lima. Now, masuk dia betul napo sebulungi na maruloson pitahu tujolo. Roma jona maruloson. Dia. Nama Roma zona po subulung sambil budi kita sambil mangalela kuilala mangate sambil mangalela buat kamu maju si panganon itu son sambil lipadelan sambil masuk son tiki nama ngalian ini manor di musik itu masuk maju si tiup lelang jolo da abuk menom makanan asa di lelang masuk maju son asa di bering mang nasa lipi itu pitaho tulu o 5 baik di situ lu halak naik baik obat talak tu son asa tu patok nah masuk matulu halak tu son arong deke arong aha batamu mah isok kamu jongjong song persiapan jo di bajo selagu jo lelangi edei bertemu majo edei asa son naik to semangat jongjong satu halak tolu baik kamu mesti mularong do baik kamu obat talak iso obat isihan Kamu sudah aman amin hudul hamu kamanglah masuk amuna buram deh
mengingat dorang makan siang kita. Anang Binhut Aritonang Naon Komisi 500 sehali 2 hali 7 hali Robiate 500 nah abang pokok dia alah mulu jumlah yang berdak itu sama tanah anak anak sitaku nah turun cokama sesuai kesepakatan di panitia amang situa M Siburia dohotok partik kemat pinasaan bokal mulut bahagia manis Dusurata akamang dokter Sestena karena gambar pusat kita Toluratus di Viena, di Mites, Tolurasa di 2 hari. Jadi ya, 500 di kota, 500 sehari 2 hari, 500 sehari 2 hari, solo hari. Lapor menang isi gol, isi gol. Lapor 2. Bison Arman Adong Ulu ni Ahado teh. Nih, lomok lengkap bawa. Sedia modalnya 300.000 sehari 2 hari. 300.000 sehari 2 hari. Ngaramu rodah, itu roha.
Wala manabay na mahita niyan. 300 sehari 2 hari. 500 di 500 Sintua Sianipar di Jakarta. Sianipar. Boru Sianturi di Jakarta. Di Jakarta inangat deh. Tanjung Priuk. 500 sehari 2 hari. Bololau gawe laron no tu tajuk pirihon. Nggak dapat apa tajuk pirihon deh. 500 sehari 2 hari. Ay ngabutong berahita kamang ate. Ako ko pinasumangan naking. Akamatar inata. Tolong digeser mobil plat Sadasia tu dua lu, hado bibido, bekado, nomor polisi, Sadasia obat tolu, tolong digeser sedikit. 500.000 sehari 2 hari, sehari 2 hari, tolu hari. Marga Situa Sianipar, Boraturi, Jakarta, Tajuk Priuk. Habis. Bahuri punong habis. Aham museo. Nadiura. Modalnya 150. AKP Candu, Marhobi, Naniura. Sehari 2 hari 300 sedih loh 150 tolong digeser BK 1943 TW tolong diperhatikan. 150 sehari 2 hari, 200 di Inang Boruta Barat, 250 di Amang Pandita, itu, 250, Opung Sumater. 250 sehari 2 hari. Buat 2 hari mah. Aku kope. Sehari 2 hari. 3 hari. Ay mesti. Nyon 150. Nion bahan lelangon bermacam-macam buah. Adong pisang, adong jeruk, apel, buah naga. Ngahi betul, ngahi. Sedia modal lah. 150 sehari 2 hari. 150, 200 dia mata silaban. 200 dia mata silaban. 3 hari. Saut ya. 200 sedia mang 300 dok kamu. 200 sehari 2 hari. 200 sehari 2 hari. Sedia inang bindes. 2,5 unak telu hama mang leban. Di Inang Bindes 250. Alani 50 naik hama mang. 250 sehari 2 hari. 250 sehari 2 hari.
250 sehali 2 hali. Waduh. Tolu hali. Inang bindes. Modal naniura modal 200. Isi pecendu naniura omma kesempatan yang baik. Modalnya 200 ribu. 200 ribu sehali 2 hali. Marsuara hitaka sian GPKB. Asik gurak kita. Sian GPKB. Si tabo-tabo sedia. Si tabo-tabo ay mabar. Marsuara hitak kamang dotamina. Unang ngongong. Unang mula mereng-mereng. Sedia. 200 di si tabo-tabo do. 200 di si tabo-tabo. 200 ribu sehali 2 hali. 2 hali. Deke nani maruro. Nah, dison deke lengkap dot uram-uram meneh. Jadi modal lah 100 di lokot inat tahun ala nang do inat tahun 100 na sedia 300 di natabin desanin na orang marsilong kita kamang do tamina tama surata manambay sasaotik buy do surata makebekon 200 sehali 2 hali 200 sehali 2 hali 2 hali. Dison deke lengkap song sunaki. Lengkap do uram do bumbuna. Aho. Sedia. 100 ribu sehali 2 hali. 200 di Nata Burta Barat. Ay lopor ni nang Burta Barat daw. 200 ribu sehali 2 hali. Sehali 2 hali. Sehali 2 hali. 2 hali. Sedia. Ahro garidot he. Ketupat oleh-oleh dari Barus. Yang rindu makan ketupat silakan. Modalnya 100 ribu sehali. Sedia. Inang putih 1.500. HP 2 di Tatuk Priuk. Nido inang 500 ribu sehali 2 hali 3 hali. Dison ulos matsay baga kia berengon nih. Aduh, selamat dan sukses pesta ulang tahun GPKB ke 99 tahun Indonesia 10 Juli 1000. Oke. Omma patuduhon uzuk ni ulat tahun. Sedia 100 ninna inat tahun ale 170 ale nang dohok namanya bodah 200 sehali 2 hali 200 300 tidak pudi munai amang leben 300 sih namang sa 300 sisaan bah tabam muda benang amang 300 sehali 2 hari isena 300 teh martudu paranginan aku be 300 400 di inang oke inang Burta Barat do iya
sehali dua hali 500, 600 di Inang Bauta Barat, 600 sehali dua hali, pitu 800 di Baranginan, angkat elu Inang Bauta Barat, ngabe sehali dua hali, tolu hali, bakamu musiki, romamu amang tujulu. Panitia, panitia. Nama ulut con sian epurus mazolo epurus. Mulu awan non ala kebetulan. Lomok-lomok 700 monina di permusik sahalu hali tolu hali. Permusik ngi daun mas permusik ngi daun mas. Songoni majo lelang. Anno peta sabung kamang do tamu inangake do sumarata asa sonda di selang selingi mang hiburan. Kami panggilkan Tortor dari Rena GPKB Paranginan. Saya berhita arung depan non ulusi. Hulala na laura potat dah. Molo arung lama bayar asa dibayar tu panitia molo arung. Sang arung hatop patop pamu hatop itu di mana tu persiapan. Itu di mana persiapan. Habisian non lelang, habisi iba persiapan gereja dia mesti. Itu. Musik. Lihat musik nak. Musik. Untuk anak-anak kami dari GPKB Agape bersiap-siap. Udah duluan orang tuh makan.
Boy do amang. LBH pas-pasan. Boy do. Tujuh lo. Kami panggilkan tortor dari Rena dan SN Sekolah Minggu dari GPKB Agape. Langsung aja, biar dua-dua aja, dua habis baru lelang baru lagu apa. Cepat, cepat. Jangan terlalu jauh.
Oras. Siap sedia non tortor. Saunari lelang maju. Lelang maju ate. Akamang. Dia rakaning ulusi sona terharu rakaning mamering ulusi. Bukan maju sinojo nagu dua. Mula rong dobe. Asa ulus jo perjulo tapalelak pun. Ulus. Alarong mer ni GPKB disi. Asa buai lam marmungar titan no. Ah, tipamu. Harap pamu, roh juro. Salak nai meniup. Pajong pamunar tuksun. Cocok don lautu pesta te, pakyut ta. Selamat sukses GPKB. Apalagi ka dengan perhelero wilala tebuhim mafakyo no. Dakane sona gudang doh beri. Songo depas. Asa melubui nian nanggo pala setiap lau pemuliburu kita bui pakyot tati. Mang na piga-piga on nga pas bion. Nasa lilingon kamar-kamar ka do di bain. Saunari GPKB. Juru lelang 200. Sedia rekening. Isa 300. Dison. Sedia ison. Pabuamu 400. Isiro 400. Amaksiani para 400. Isi una pala marsiti dia joyi ta jolo. Mulubui contohna 400 seli toru asa huai. 500 di hala inang. 500 di hala inang, 400 di dia mangon, dia maksiani par. Sehali dua hali. Sehali dua hali. 600 di hala amak senibar. 500 di hala inang Borta Barat. Sehali dua hali. Tolu hali. Rona sida. 600 dohot 500. Romamu. On pasahaton amak sejen ma ngabuira amak sejen. Molo kitua donai amak sejen ma dohot sekretaris amak sejen roh amu 2 sindom inang pasat tabung uluson 500 di hala inang Borta Barat obak rat itu masuk muse hala inang muse pasatut sada ise tu hala inang itu musik iya 600 do 500. Eko sunilo kita dapotan per PKB. Eko suni. Piganano ni, tulunay mana? Masuk jam muna tulu tuson. Quando c'è stato tabo. Asa taride ita. Vamos el lopit. Iya. Surat tamu di hala amang situasi nebar 600 di hala inang Borta Barat 500. Niom mamuse uloson. Otikan nama na udah. Ber kamu manion. Dison ulos arok tolu. Juru lelang 300. Juru lelang 300. Bamang sesita rekening sedia mang. Isi amang dakaning na isa tunggu-tunggu arong 2 perwaon. Arong 2 perwaon. Tung berada pihita ng tebu pakyot tau namangon. Sedia 300 juru lelang. Wah bidat desa. Wah bidat 300.
Toluras juru lelang sambil menikmati minum. Baik kamu kopi. Nah, sedia. Toluras 50 si tabu sahalak sehali dua kali. Toluras 50. Isemu saya. Juru lelang nak kanik 200. Juru lelang 200. Toluras 50 di si tabu. Sehali dua kali sedia. Sedia nang. Toluras 50 dong. Toluras 50 halak inang. Para hari Kamis nasian lupa julu. Ino nasian lupa julu. Toluras 52. Toluras 52. Toluras 52. Toluras 52. Sehali dua kali. Sehali dua kali. Sehali dua kali. Tolu kali. Buat menjawab si pangano. Masuk dua halak. Oh, sabar Jo, sabar. Satabima dita saluhna. Kebetulan memang pimpinan helanami alai mersatabi hami buido hami maben ulos nasika. Itu akama asa upasahat tami jo tunasida akama. Mulate isom makan nomor hulu merburu. On wa eko mano museda nomor hulu. Roma sian hala inang nasian GPKB rame mahmu. Asa iba satu ang pimpinan. Sada dong. Dua. Isom majo sada na. Ang pimpinan GPKB. Oh. Amang Imporus asa rojo na sida. Olo, ma. Isi mama ngulo cono. Aw ma. Ba mulo guru ni Huriata. Daw. Tu amang odo. Di Joha menima guru Huriat ni GPKB ai mabar. Law mangulo tu hal inangon. Sembamu amang. Musik. Sanon. Tukar video. Tukar video. Dongan hamu perelaru ni Huriata. Molo bui di dongan itun reta-reta hita. Ido. Musik. Kali aku kamu. Betul. Yesus, kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Om muse arong ulos siap-siap pon bek kamu majonon si panganos ini dah. Ulos 250 juru lelang. 250 juru lelang. Sadia 300 isi teh 300 piga
400. Pabuamu. Irapat tupe, irapat ton. Buah apa no? Iso takanik sedia. Hah? 300. Longat. Siya longat. Si pahay. Iya. 300 siya pahay. Buah hitam saya. Saya siya 300 siya pahay. Buah hita. Asarong sulinan. 300 mo sa risaon. Sedio. Ay mabar 300. Longat 300. 350. 350 na halako mo siya. Tok 350. Nunga. 350. 350 merokon. Sehali, 2 hari. 3 hari. 350 ro 2 halak. Ido, ro 2. Ro 2, ro selongan. Ro selongan. Apa satu? Inang bedahara. Bedahara. Roma muamak selongat. Roma sen naik mabar. Molo. Aku pito apa satu? Sada. Kedua majodo bedahara apa satu nanti. Ro amung. Na selongati. Sali. Masol selongat. Bolak kamu dorwa. Molo magulot sonau. Molo sabdo inata perizau asaro. Inak kedua. Unak pa sobro lanang. Sipangano. Hatap kamu, sipangano nih. Aung na pera urus manang nabigan naik. Kung dapotan niya sudia kamang dotamu inang huriata. Kung dapotan. Bila penting kumpuin niya di bawah tu Jakarta nono. So ini matutong niyon. Asam manis, dohot juhut. Niyon, saksang, dohot arsik. Saras juru lelang 150 sehali 2 hari 150 200 ani GPGB member 200 asa sona teri dari PGB to 200 tiga halak kamu madako 200 sedia 300 Pahai sedia 300 pahai ay maber 200 pahai hupa tulu hali benang na dia lo nasaksak do yamu manang na asam manis asam manis 300 saksang di dokon di san 300 kan 300 dison asam manis 300 saksang diesel 500 na kaning saksang 500 di boto horong modal na 350 na modal do makana ino kukan ki 500 buha ba ino 500 saksang 500 asam manis 300 baru muse deke arsik onom 100 saksang sehali 2 hari 3 hari pahai ni jodoh perasa pahai luap pahai sambil minum itu
No, asa sonam. Saksang tuse. Asang manis tuso. 300. Oh. Buat sarulos, sarulos. Sarulos, sada. Ulos sada. Dia muda mandai nang akan nahulugan tungma musik GPKB alai ikong mardungan mulu urus mardungan deki majuta banak ya. Ala kibidula deki udah kaning tangarung napurasa. Tapi ma tongdongan naon. Sada ulus sada deki. 300 juru lelang. 300 obat ratus ala inang. Obat ratus. 500 bidan desa. Hidup bidan desa. Manang naisay. Tuisay doon na yon. Deke dohot ulos. GPKB. 500 sahali 600 hala inang Borta Barat. 600 sahali 2 ali. Sahali 2 ali. Ba, 600 to muna. 600 to. 600. Unak telu, nggak digusip. Iya, 600. Batu saudara dek kesada naik buse. Asa robi dak desata. Sedia? 700. Oh ya, 700 bidat desa. 700 bidat desa. Buat sada dek kes buat sada. 700. Petoratus, cari non. Pete tuh. So, ala inang Borta Barat rotus so. Ya, lanjut terus. Masuk konso. Masuk. Amang Pandita nami. Pandita Resort Simor Hubang. Amang Pasato. Molo anong amang Pandita nasa sinipuan. Harus lapas satu. Tur kamu. Pandita nasa sinipuan Mansibolga. Salah najo pasaton. Mana na siap Jakarta pitao. Ang Pandita namin sa pasaton. Sada maun 700, sada 600. Sutuk salah surat tamamang na. Mula arong la si pasaton muna inang manang na bidat desa. Nyon gorahamu ma. Ya, nga, musik. Masuk. Aduh, Puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Dewa sambil
barong diwisi sambil hatu patok pamumabuan. Alana utikan nama na huweringi. Utikan nama na. Jadi niyon tong mamo se juhudon. Juhud dot ikamas. Juhud dot ikamas. Ano majo ulos? Siya 600 tuhala inang Buruta Barat. 700 tu bidat desa. Ima. Arong lau dot ulos maksudna atip behadong. Serta pesada ulos dot ikan mas. Mangna ulos dot saksang. Dot taha jut. Sera-sera mah, sera-sera. Oke. Non jut lomok-lomok 200 juru lelang. 300 hala amang sianibar. 300 hala amang sianibar. Sehali dua hali. Sehali dua hali. 350 agape. Sehali dua hali. 3 hali. Musik. Itu. Rohamu mengalap. Lihat tamu. Isang musik Deke Jauh Deke Isot deke Horat deke majudah Saras juru lelang. Saras juru lelang. Saras juru lelang. Saras 50 di amang nasi peranginan. Saras sadia 200 kor ama GPKB. 200 kor ama GPKB. Sehali, 2 hali, 3 hali. Jaluamu. Patok pamu, patok sarana. Asat betul. Ulos arung dongan na manang napisang manang na dongan napisang mang nabi tahu dongan na sini Horsada mabut tamu sada ya ima juru lelang mau 300 aqua pisang dohot kuih na tabu ala di samping ni habison tortor mamose tasiling-siling amang na habison. Ano pe mo mga lelang multong araw. Neon ulos sada juru lelang 300. Juru lelang 300. Sehali 2 hali. Anong dupe? Sehali 2 hali. 300. Sadia 500 350 sehali 2 hali 350 las dot aku roda dot panta dot panta 350 sehali 2 hali 400 sehali 2 hali 400 sehali asa humato pate sehali 2
2 hali 2 satonga sedia. Ulos dohot nyodo sedia 400 ido. Ulos dohot pisang natabu dohot 400 GPKB kota. 400 GPKB kota. Sehali 2 hali 3 hali ador sori pasahat asa siap sedihan lau tortor di pasahat hamima pasaton uloson amak paditata sian GPKB kota Roma Hamuamang. Oh, daksa kota mangulo si hala amang si majuta ma. Oh ya, oke. Buting mandungani ma amang ate di PKB kota mandungani ruas dah. Songoni mah totong nyun ulus pangiduan. Upangidu amang epurus hamu pimpinan majo mangulutson tudet dan lagi apalah di pengiru rohana 700 ulos Roma Melda Resita dohot helai simanalu rap majalu amu. Roma ulus pangiru do akamang da do tamu inang asa bulus sali mangulutson nasida. Siap sedia mah totong lau acara hiburan dang di juni beda namang di juni todi halakina maranggi do apalana burukku siak gereja kota si borong-borong apala burukku mamuse di sinon jadi rap udur nesida sanggiap ma tebe pasu-pasu mulate lanjut. Kami panggilkan tortor dari anak remaja GPKB Aik Mabar. Nanti menyusul tortor dari remaja GPKB Lotung Dolok dan Longan. Mga durak kaning siru. Pak, nah,
Aini usahono mudar nida bangsoi. Iya, masuk terus Aik Nyawer. Tortor dari remaja dan sekolah minggu GPKB Longat dan Lotung Dolok. Bahasa mula.
Dam ala tortur be. Ala tortur be.
Lanjut mam saya inang. Saya lihat. Tapi soal lelang mam saya kan. Baik, doktor dari Sekolah Minggu Sitabo-Tabo. Mau larung neng manukar. Beng, roh kamu tuh. Tu beda harat tak. Adik biharong lo manukar. Beng, roh tuh. Kalau terparang kami. Dia roh nomor.
Nggak sabi. Arong dapat lelak ta? Buat kamu maju tuh lelang. Buat mau ulusi dua. Buat mau mesti mau larong lelak pangiruan pebuahmu. Mau larong lelak pangiruan di pebuah kamang dah. Buat kamu maju tuh. Habis nano narong dapat hitor-tor. Oh si borong-borong kota perpu di mana? Masuk kamu, masuk. Holani mana teh? Masuk, 2. Baik, dongan namu sih. Dia dongan nyon. Baik kamu tuh son. Arung lela pangiruan mau darong buat kamu. Aka dongan panginitia manang nah mau darong dongan merpangiruan di pebuahan. Di son lelang. Sara ulos do sara reke, sara ulos do sara asam manis ikat jahir. Juru lelang 700. Alai contohnya sara ulos sara reke dua mangda. Jadi berarti 2 menuai ngon. 700. 700 sehali 2 hari. Sadia 31 Sadia di Pudinang 750 obat ratus di hal inang dari Pudi buat mesti di julun obat ratus sehali 2 hari obat ratus sehali 2 hari tong mau obat ratus sinang asa sarupa daong dia mayanon obat ratus Molo dia uron non 400 itabe masarana itu sinon alana 2 tu amat dokon molo songoni don noda molo 400 di hala inangan di pudi 400 majo sonari alana ngado hodekke sedera 2 na asa sederan 400 pasang ido 400 buat di si 400 dong. 400 2 halak lagi. Jadi na amak seturi dong. Seturi dohot inang lo. Romahamu inang sehali 2 hari 3 hari 400. Isodo amang padita seturi. Padita seturi. Lo. Sekretaris saya 400 2 halak mangalelang 400 amak seturi amang padita ma sahalak baru na tua ni hurian ni PKB ma dokter masuk orang tua jala liling 2 mangi mengniup orget doh perhala duni hurita amang opu Kristobel amang opu aman beto opu Victor tapu bolon romahamu omana wilala nutua di gereja to nutudo sehingga panjang umurna lau pe itu niaka noposo ate opu Victor ate jadi damang majo mangulutson masuk mamuse amok padita sahalak turmau. Song ini tong masuk mamuse tuson. Masuk tuson. Dibuang ma 2. 2 dibuang. Ulosi. 2 ulosi. Doko jo napusui. Mulai. Pedih dari seturingnya di dia dong pura. Tema. Dongan hamun nak dongan hamun. Setiap itulang opukro. Ala pukro beraturi. 2 hamu masuk nak. Iya.
Si Tiopulos rojo tu son. Lah sebetemu dengan na. Udah setengah habisan non. Ngarung merpenggiduan non. Ramu tiu buat seni dengan nama nang nadek ke. Wah. Musik, bak kamu. Buat jolo si dua naik ulos. Ulos dua naik. Dongan na, dongan ni ulos si. Jadi setiap ke opu. Ba omana terpanami. Pasak batu pungate. Arok serana di si. No. Jadi on, dari sono on. On akamang dot taminang lelak pangiduan. Saya di rekening 200 itu para hari Kamis. 200 tu para hari Kamis di pasahat jolo pihak jo itu pihak satokin. Nah 200 tu para hari Kamis di pasahat deh. Oh 200 na sudah ya mulai deh. Nyon sada ulos pangiduan Tuhan inang bersifati sifati manang na asa rona sida permaini mulison aman ipati rona sida lamat jalo sedira kaning idokon 250 ulos pangiduan nyon asa pasaton sahalak masian nasuda po dope lawang uloson sian amang padita nami romahmu amang mardus ni rumahmu. Rumahmu mularong dapet ka ulus pangiduan nyon ulusona not 2 ya padita Sibuya amang padita Sibuya di dia nasi damang lau amangi main na lau mangulus musik le kamu. Dari nion amang hupasat udangan tunasida itelefoni biau lelak kumaban ninna jadi lelangon dipangido humma 500 namangido mau tu hamu amang dot tamu inang dot sonituk tu perhelo ni huretta nion di bamasi lelang ni Binter Jaya Balige 500 di pasahap maun tu anggota ni Daun Mas mula arong isinon akarongan na parteda asa pasahat manang na si Henry Rohamon so macaro so ngoni totong lelang maun
apa yang menanggung jawab di telepon tongau ipam motor 500 di pasah maanon uloson melalui hal amak seturi asaro amak seturi lapasaton amang manol pasaton ay burup deh nangi jadi dari pasat do ada di telepon jadi nomma doton asa ro hamu amang sen tu nami manang na arong dupi perhelatut duta moro so arong be lau pasaton amang nasian perangina maju alaki bitulan helani perangina do totong amang si nabi tupulon amang matusi ma molo tu Binterjaya molo arong sian donga permusik na tua ala tong do permusik na sida amang kamu mamang ate pasaton Sima pasaton sak kamu do mewakili Binterjaya perterombol ya masuk ayo maju-maju jangan malu-malu lanjut terus amang ma pasaton na tu ipam motor no seret on daw saru pada anggo ulos no tur mo ulos no tong do buruni amangot di na ibasado ho tu son amangot tu son do ben nani orang ben no seret no tu son masuk kuis tu son masuk du kuis tu son saya berjurah do Nga? Leto amang. Jadi amang mahasatan na tu ipam motor, amang mamuse hasatan na tu sen Binterjaya saranai 200 do di dokon toki babi isi manuaing si arong do pitahe ala yang go mula kui yang do tabait at biha perpurbio at biha molo sarungan non tu inang ini ban ala di telepon daw nunga musik Anak kebis. Saya dari mana? Aku udah ulos di sini. Tiga naik ulos. Ulos panggiluan. Oh, ada yang udah lelang lau patulu heli mau tok tu tulu heli na poso bulung ni si tabo-tabo 100.000 rupiah na poso bulung ni si tabo-tabo las ruha mo na ito mula ate HMP siapa ini dia macai las situ tu ruha nami na poso bulung sanggiap maju-maju na poso bulung si tabo-tabo 100 mulu arong dope aka pengiduan pati jo dah buay na on studio inang guru hobbing guru SD Impres tapu bolu do tahe mulai ate Roma mo ina isod do tahe bibirita aju ison niya nate tabu las manutur kaparsikole basi benutta mula rong sian SD Impres mula rong ka pengurus ni sikola ison manasida mula ate ma dihala inang dilihat tamuruhan nami inang tu huriat tahun sanggip mai pas Tuhan akan sinakap ni roha mangulotson sian amang pendeta ma mardus ni roha amak sejen
Musik. Romati Jesus, romati bu, bege hatanang cakap burju. Narono Jesus pangoho, angsa bersayang oh. Manjalan surat dari bisa, wali siapa sampai. Saya mahi hatu supui, seorang madisi. Dison arok tubuh ngolu-ngolu. Tung arok pe mandokon obat ras mang 500 asa tubuh ngolu-ngolu ala tolu do. Sada maruhata amangate. 300 pangiduan ni sian